Лераме шайх, массо а дика шайн чохь долу беркате Рамадан бутт герга беана. ХӀара беркате Рамадан бутт шайн дахарехь уггаре тоьллачу кепара дӀабахьа лууш волчунна хӀун хьехар дийр дара ахь? АллахӀ реза хуьлда хьуна. ХӀара пайде а, хаза а хаттар ду. АллахӀе доьху вай, вайна а, массарна а цу баттахь хьуьнар далар. Хастам бу АллахӀана. Салават-салам хуьлийла халкъалахь уггаре тоьлла волчу пайхамарна а, цуьнан доьзална а, цуьнан асхьабашна а, цуьнан некъа тӀехь мел ваьзначунна а. Цул тӀаьхьа баккъала а вай Дала вайх къинхетам бина, вай дахарш доцу ша дечу хенахь, вайна и аьтто хийцина Цо цхьацца хенашца. Цу хенашкахь йина йолу Ӏамалш гуттар а яккхий йолуш, вай деха дахар дехаш и Ӏамалш йинчу санна лоруш. Ткъа хьекъал долчу наха къастийна хенаш эрна ца йойу. Башхалла а яц, къаьстина аьтто болу хан муьлххарг елахь а, дика Ӏамалш вовшахтухуш хуьлийла иза, я дуьненан бахам гулбеш хуьлийла иза. Муха хилча а, хьекъалчаша цунах кхоччуш пайда оьцу. Цундела вайца там болуш ду вай цу беттан терго яр. Цу чохь вай еш йолу Ӏамалш пайде хилийтархьама, къобал хиллачу Ӏамал хилийтархьама. Дуьххьарлерниг, ницкъ ма-кхоччу хьайн гӀуллакхаш чекхдаха хьажа, Рамадан бутт тӀебале. Хи дало дезаш делахь, чохь катоххе хьайн гӀуллакх чекхдаккха. Вахана ван везаш велахь, катоххе гӀой вола. Чекхдаккха дезаш дешаран белхаш делахь, уьш чекхдаха. Муьлхха а гӀуллакх хуьлийла иза. Мархийн баттах дакъа хьоьгара схьадоккхур долу гӀуллакхаш хьалххе чекхдаха. Амма мархийн бутт дӀабаллалц дӀататтарх галдала хӀума дацахь, тӀаккха дӀататта уьш. Рамадан бутт Къуръан доьшуш бутт бу. АллахӀа ма-аллара, Рамадан бутт бу иза, шен чохь Къуръан доссийна болу. Пайхамар цу баттахь Къуръан юхадоьшуш хилла Жабраил-малайкана. Сан да а, сан нана а махийна хуьлийла цунах. Ша кхелхачу шарахь шозза чекхдаьккхина хилла пайхамара Жабраилна хьалха Къуръан. Цу баттахь тӀех там болуш ду дикачу белхашкахь соввалар. Цу кеппара там болуш ду вай ваьш шеконашка дуьгур долу мел долу хӀума Ӏаддитар. Дукха къамел дар, дукха вовшахваьтта валар, дукха наб яр, дукха яа хӀума яар. Новкъарло еш ерг Ӏаддита деза вай цу баттахь. Мегаш долчу хӀуманна тӀехь соввийлар а дитича дика хир ду. Къуръан дешар тӀехь, цуьнан ойла яр тӀехь, дика Ӏамалш яр тӀехь соввала веза. Ламаз деш хуьлийла, АллахӀ дукха хьехош хуьлийла, гечдар доьхуш хуьлийла, гергарло хӀуттуш хуьлийла, къечу нахана сагӀа луш дика хуьлийла, боберашна гӀо деш хуьлийла, муьлхха а дика Ӏамал совъяккха еза. Амма коьртаниг Къуръан дешар совдаккхар ду. И Къуръан АллахӀа соьга деш къамел ду аьлла хьайн ойла хилийта еза. Цо дуьйцучух кхета хьажа веза, дуьнен чуьра хьо велла дӀавалале. И Къуръан АллахӀа вайга хӀоранге а деш къамел ду. Шайн Далла Ӏибадат дойла аша, шайн бӀаьрса охьахьажадойла аша, шайн бехке меттигаш ларйойла аша. Хьо лакхара хеташ ма лелийла хьо. Хьайна ца хуучунна тӀаьхьа ма возийла хьо. Шаьш сагӀа лучу хенахь исраф ма дойла, я бӀаьрма цига ма хуьлийла. Къинхетамечун лайш лаьтта тӀехь эсала лелаш берш бу. Сонтачу наха шайга къамел дича цара дуьхьал дика дешнаш олу. КъинтӀера волуш хила хьо, дика де алий омра а де цаьрга, жехӀал нахах букъ тоха ахь. Мел хаза ду хӀара дин, мел кхоччуш ду хӀара дин, мел чӀогӀа догӀуш дин ду хӀара, дуьнен тӀера белхаш тада луучунна. Цу кеппара вай хьовса дезаш кхин белхаш ду. Вай ялсамане даха арадевлла цхьа некъ бу. Вайна и некъ бохо арадевлла адамех, жинах долу шайтӀанаш ду. Церан зенах лардала деза вай. Сан хан вочу белхаш йойуш верг Ӏадвуьту ас. ГӀийбат дархьама со волчу вогӀучуьнца вовшах ца кхета со. Сан накъостех лаьцна сан даг чу шеконаш туьйсуш волчунах ларло со. Рамадан баттахь ша йолу мерза яа хӀумаш ца яарх хӀумма а дац. ДегӀан мел еза хӀуманна тӀехь сов ца вийлча а хӀумма а дац. Мегаш-м ду иза, амма Рамадан бутт иштта ма бац. Иза марха кхобу бутт ма бу, яа хӀума ца юуш, собар деш, Собар вовшахтухуш болу бутт ма бу иза. Мархин бутт дӀабаьлча и тӀебале хиллачул верстина ма хилалахь. Уггаре кӀезиг дерг ду-кх иза. Мархин бутт тӀебале хиллачул и дӀабаьлча хьо веза ца хилар. Амма мегаш-м ду иза. АллахӀа хьанал динарг хьарам дан цхьа а вац. Цул а коьрта дерг ду-кх марха кхабар, ламаз дар, Къуръан дешар, доӀа дар, сагӀина хӀума ялар. Къаьсттина вай аьлча, бусалба нах бу дуккха а халонехь, Палестинехь болу вай вежарий, Китай пачхьалкхехь болу вай вежарий, Инди пачхьалкхехь болу вай вежарий. Царна кхехьийта ахча дац вайгахь, я уьш ницкъаца ларбан ницкъ бац вайгахь. Амма доӀа дарца совдовла деза вай. Товш ду бусалба стаг гӀадвахана лелаш, шен бусалба вежарий керстано хьийзош волуш. Товш ду бусалба стаг вуьзна тӀех Ӏенаш лелаш, шен бусалба вежарий меца лелаш болуш. Товш ду бусалба стаг ша санна болу бусалба нахах дог ца лозуш лелаш. И иштта велахь, и царах вац. Уммат тахана вовшийн бала боцуш ду. Вовшашкахь йолу хало гуш яц умматан. И хӀумаш бахьана долуш, вайн мостагӀа вайна хьалха гуттар а воккха а, чӀогӀа а ву. АллахӀан омарш, Цо дихкинарш вай терго ца еш, хӀора а шен хирг деш волун дела, иштта ду хьал. Ткъа цуьнан дарба АллахӀан омарш кхочушдар, дихкинчух гена довлар, вай дин вай дахарехь вай леладар ду. Вай леларца а, вай наб ярца а, яа хӀума яарца а, духарца а, вай и шадерг лардахь, АллахӀа вай дуьненахь хьала а айдийр ду, эхартахь декъал а дийр ду. АллахӀе доьху вай цу мархин баттахь марха кхаба ша пурба деллачарах вай дар. Иштта ламазехь латта а, АллахӀе доьху вай едиге Ӏамалш шен дуьхьа хилийтар. АллахӀе доьху вай массо а вочу белхах вай гена дахар а, гӀийбатах, нахана лерх, эладита леладарх, харц тоьшалла дарх, вай марханаш шайн ял кхоччуш йолуш хилийтар доьху вай АллахӀе. Къобалдар доьху вай. Иштта доьху вай АллахӀе къамеле ладугӀучарах вай дар, тоьлла долчунна тӀаьхьадозучарах дар. ХӀокху тӀехь дерзадо ас сайн къамел. Берриге хастам АллахӀан бу, салам-маршалла хуьлийла пайхамарна а, цуьнан доьзална а, цуьнан асхьабашна а.